Kommst du aus Willisau? Sorry, was? Kommst du aus Willisau? Willisau? Ja, will dich Willisau. Ja, liebe Leute, ich bin in Zürich und ich droppe mal wieder ein paar frische Anmachsprüche und ich würde meinen, legen wir los. Hey, Schweizerdeutsch ist nicht so einfach, Mann. Aha, kommst du aus Deutschland? Okay. Das war ein Deutscher, zum Glück ist er weitergelaufen. Ich habe eine Frage. Wenn ich eine Melone wäre, würdest du meine Samen spucken oder schlucken? Schlecht, oder? Ist das schlecht? Sind Sie von Zürich? English? English? Yes. Ah, my internet is 4G, but my heart is for you. Was that good? Du kommst mir recht bekannt vor. Schon? Ja. Schaffst du nicht als Informatikerin? Nein. Nicht? Weil du machst meine Software zu Hardware. Bist du ganz sicher? You're sweet, thank you. I am sweet. Yeah. Thanks. Yeah, you are very sweet. You are also sweet. If you are a cucumber, you would be a sweet cucumber. Okay, bye. Als ich dich das erste Mal sah, dachte ich mir Mashallah. Danach dachte ich mir nur Inshallah. Danke. Der war gut, oder? Ja. Falls Corona dich noch nicht flachgelegt hat, dann würde ich das sonst gerne übernehmen. Sehr gern. Wirklich? Nein, absolut nicht. Wieso Aber nicht? Danke. Wo ist die Kamera? Wenn du sie findest, darf ich dich dann flachlegen. Nein, definitiv nicht. Und du? Nein, ich habe es schon gehabt, gerade vor ein paar Tagen. Aha, okay. Und Impfung? Habe ich nicht. Hast du nicht? Nein. Sonst würde ich dich gerne spritzen. Hey, du hast einen coolen Look. Bitte, bitte. Du auch. Danke. Wir haben, glaube ich, sogar einen Partner-Look. Weil wir haben beide einen Pferdeschwanz. Checkst du nicht? Bist du bezahlt? Hast du ein bisschen eine lange Leitung? Rosen sind rot, Veilchen sind blau. Ja. Noch bist du Single, aber bald meine Frau. Ja, immerhin reimt. Ist gut gewesen, oder? Ja, nicht schlecht. Also immerhin reimt sich in dem Fall 2 von 10. 2,5. Ist gut. 2,5! Wow, danke vielmals. Ja gut, darf ich deine Nummer haben? Nein, sorry. Seid ihr aus Deutschland? Ja. Ich habe meinen Hausschlüssel verloren. Oh. Darf ich sonst heute Abend bei dir übernachten? Wir haben selber keine Unterkunft. Habt ihr keine Unterkunft? Was macht ihr denn hier? Nein, Spaß. Wir haben nur einen Camper, also Van. Von Ah, daher. lustig. Ja. Ah, seid ihr so Travel Girls? Ja. Habt ihr einen Kompass tätowiert irgendwo? Nee, dann noch nicht. Nee, wir Noch nicht so weit, Wir haben ja? überlegt, aber Ja, haben es uns dann noch nicht. Aber macht das nicht, das ist lieber nicht. Nee, haben auch kein Geld mehr. Nee, das stimmt auch. Ihr seid lustig. Das war von mir in Zürich. Kommentiert, wo ich als nächstes soll ankommen. Man sieht sich. Also, dann wünsche ich euch ein schönes Wochenende. Bei diesem Wetter. Weißt, ich arbeite nicht beim Meteo, aber heute Abend kannst du mit 19 cm rechnen.